Ces hnub no wb yuav tuaj nrhiav cov no na. Saib, dej kiag ces nws poj miv sib law no, nws zoo nkauj. Zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj tshaj no. Koj mas, nyob zoo na, hnub no ces kuj nyob hauv tsev tau peb hnub no dhuav dhuav lawm ces wb yuav coj nej peb mus ncig ua si na. Hnub no wb yuav mus de nceb na. Tag kis no wb kuj pom muaj ib co nceb kua mis tuaj tuaj, nceb kua mis nceb hav thuv tuaj tuaj ces wb yuav mus de nceb na. Ntawm no ces yog kuv tus no, nws tab tom npaj tuaj wb yuav mus na. Hlub koj mus dab tsi os? Koj puas coj lawv nrog koj mus? Seb pais sab twg los tau. Pais ntawm no, pais koj tawm puag tim lawv lub hab tim los yeej zoo. Wb yuav mus no, lawm no lawm puag tim. Wb yuav pais puag tom no pais. Ib pliag nej nrog wb mus na, seb peb mus de puas laib nceb os. Nej nrog wb mus seb wb puas mus de laib nceb. Pom puag nram koj. Wb nkag lub qhov laj kab no tuaj, rov qab tuaj qhov no mog, kuv coj nej tuaj mus de qaub txhib noj ntawd. Wb nkag lub qhov laj kab no tuaj na, hnub no kuj rov qab mus no, ub kuv tsis qab hnav tsho tes ntev os. Nqaib tau dej thiab, tshav kub kub nqaib tau dej thiab lawm hauv thiab. Mus tej luaj kev pais, nrog wb mus na. Nrog wb pais yos nceb os seb puas pom nceb na. Hnub no tuaj mus yos nceb seb puas pom nceb na. Ub, tuaj cov niag qaib os. Tej zoo no tab sis muaj nceb ne, muaj ib lub nyob no tiag tab sis cov niag nceb no zoo nkauj tsis zoo noj. Nws tsis yog thwv noj na. Nws tsis yog thwv noj. Ok. Wb mus de cov nceb kua mis nws twb yog thooj li cov no, twb yog thooj li lub no tab sis mas koj dam kiag nws muaj muaj kua mis os. Wb yuav nqis hav no tag nrad. Pais tom no, tom no mam li mus puag nram lawv lub kwj deg liaj puag nrad mas los. Yog muab dam kiag nws ua kua mis ces yog mas. Koj pub lug saib, koj pub lug saib. Ub, ib lub dawb dawb zoo nkauj nyob no. Koj sim de saib ho. Yog kiag tiag, nws yeej yog kiag tab sis nws dawb dawb thiab zoo nkaus ho tsis muaj kua mis na. Nws yeej yog kiag ntawd, kom lawv txhob muab koj rab liag hlais hlais tsam ib pliag wb tsis zoo hlais rau wb na. Ok, ces peb, tab sis lub koj nws ho dawb dawb. Dag zoo no, tuaj mus txog nram hav zoov lawm. Hav thuv, hav thuv ho xeev khuam no na lawm. Hav thuv. Saib soj. Pom ob lub no no no, saib soj puas yog na. Yog mas. Yog mas. Ua no na, no yog ob lub nceb, cov nceb hnub no wb yuav tuaj nrhiav yog cov no na. Txhob de, koj txhob rho nws vaj es koj muab nws lub hauv paus dam kom lub hauv paus rov qab cog rau hauv mas muab qhov koj rov qab faus rau. Tsis lwj, de dam. Rov qab muab cog rau hauv, kuv twb pom suav de suav cog cog li koj. Tsis mas, muab rau peb saib soj zoo cas. Nws daj daj thiab dam kiag muaj muaj kua mis ces yog cov no. Wb mam xam seb puas muaj os. Tej hav thuv zoo no tiag lawm muaj nceb na. Hav thuv zoo no tiag. Ha, tuaj txog no, wb tuaj txog hauv ib lub kwj ha, kwj ha loj. Tuaj mus ncig hav zoov no, tuaj pom ib pawg no. Zoo nkauj yog tiag lauj. Zoo nkauj tshaj no. Koj mas niam ceev ceev tsis tau kuv li os. Tshuav ib lub nyob tom no thiab. Ib lub, ub, tsis yog ib lub ho, peb lub nkaus. Tos me kuv los thaij koj de. Peb lub nyob no. Koj maj mam xais kom nws lub hauv paus tseem nyob, es txhob muab nws rho nws thiaj tsis tu no. Ob peb hnub mas rov qab tuaj de dua. Lawv ces lawv de nceb sawv ntxov ho wb ces wb de nceb tav su. Ces de tau muab rau no saib soj zoo nkauj tshaj. Muaj kua mis, kua mis si lawm ib yam no. Nej mus de cov nceb no ces koj de kiag ces dam kiag ces kua mis si lawm li no na. Cov nceb no qab qab lawm, cov nceb no na. Tib dam tib dam kom nws txhob rho lub hauv paus los. Saib, nws de kiag ces nws kua mis si lawm no, nws zoo nkauj heev. Zoo nkauj tshaj. Ub, zoo nkauj tiag tiag nceb os. Tsam no ces wb twb tuaj pom ib pawg ces twb de tau, ces wb rov qab pais nrwb ntxiv na. Niag hlub mas tsis pom li. Nws cav saib pas tas nws cav tsis tos kuv, kuv thaij nws twb pais puag pem os, tab sis kuv los pom nws mas rov qab los, tsis pom nceb li. Tuaj tuaj ces tuaj pom ib co nceb zoo li no thiab. Cov no nws tuaj cav taws zoo nkauj kawg os, tab sis mas nws zoo zoo nkauj thiab tsis zoo noj, zoo soj thiab tsis zoo naib, zoo saib thiab tsis zoo noj. Nceb zoo nkauj kawg. Ntawm no yog ib co nceb liab na, wb tsis tau paub noj tab sis mas wb muaj ib tug muam yawm yij lawv kuj kheev noj, lawv de los wb noj ib zaug tab sis wb tsis tau noj dua ces wb tsis paub de. Ib lub nyob no, ib lub nyob no thiab. Ha, muaj ib co nceb zoo nkauj no lawm. Hav thuv zoo no tab sis muaj nceb ntau kawg tiag. Ib lub nceb liab no thiab. Tsis yog, thwv nej de noj nws tus kav yeej liab liab thiab os. Thwv no nws tus kav dawb dawb, cov no tsis zoo noj, wb lam thaij rau nej saib, zoo zoo nkauj lam thaij nej saib xwb. Hav thuv zoo no tiag lawm, yeej tsis kho muaj nceb li na. Yeej tsis kho muaj nceb li os, tab sis mas nceb ntau kawg tiag. Lub hais ntawd, ub, muaj peb lub nkaus sav. Thib no wb noj cov no, wb mas wb tsis noj thwb, thaij thaij nej saib no, wb noj thwb daj daj no thiab. Koj sim de thaum nws tawm kiag kua mis zoo no rau peb saib ha. Koj de kiag thaum nws tseem dam dam kua mis na. Zoo no, cov nceb daj daj ho nej muab dam kiag mas nws kua mis si lawm ib yam no. Nphav kiag ces yeej muaj kua mis li. Nphav kiag ces nws yeej muaj kua mis li. Wb twb de tau ib qab hnab thiab. Hav thuv li no na. Hav thuv zoo no tab sis mas muaj nceb kawg, muaj ntau hom nceb tshaj, muaj nceb liab nceb dawb, nceb daj, tab sis mas cov wb tuaj de noj ces yog de nceb daj noj, yus tsis tau paub noj nceb thiab. Laib de lauj. Tseem tos kuv thaij laib mam de na. Dawb kiag, xaiv nws puas ua kua mis os. Ne, ua kua mis ces yog na. Ua kua mis no ces yog ub cov nceb no. Nceb liab nceb dawb. Lus koj puas yog nceb laug qaib? Thooj nceb laug qaib tshaj yom, tsis yog. Muaj ib tug nceb thooj nceb laug qaib no tiag. Nej lawv nej saib seb nceb mas ntau tiag tiag, muaj nceb dawb nceb liab nceb daj. Tab sis cov nceb dawb no peb tsis paub noj ces peb tsis noj, thiab nceb liab peb tsis paub noj ces peb tsis noj. Cov nceb dawb no mas ntau tshaj plaws, nej saib muaj ob peb lub nyob puag tod thiab. Pawg lug, kuv los saib. Kuv mus kev nws co me nws muaj ntsis co, co me ntsis los nej txhob no nws yog tab sis nws nyuam qhuav tuaj ces cia peb hnub kom loj tso. De es rov qab muab nws cov hauv paus uas koj dam dam ntawd koj faus rov qab rau hauv. Wb ces ke de ke rov qab cog rau wb. Ob lub pem no me me. Lub zaum ces muab cov hauv paus faus rau koj tsis tau faus. Muab av npoog npoog rau. Tus no yog huam nab de nceb. Ces tam sim no kuv yuav mus xam nceb lawm thiab na. Wb xam pom mam rov qab thaij nej saib dua. Saib hav zoov. Nyob yog os. Wb qhov no thawj zaug ces wb cav kev de kev lub thiab lawm, ib lub nyob nram hav no ntxiv. De mas de saib puas los kua mis. Puas ua kua mis? Ua ces yog. Muaj ib lub nyuam nceb liab zoo nkauj ntawd thiab yom. Ob lub nyob no thiab na. Wb tuaj de nceb ua pom nceb ntau tas tas ua hnub no. Tso li no. Zoo zoo nkauj tau. Ib lub nyob no, lub no ces kuv ho yuav de os. Ne, de kiag ces nws ua kua mis no. Ua kua mis, ua ib co kua mis dawb dawb li no. Ok, nej pom no qhov kua mis no. Ua kua mis no, nceb kua mis mas nceb kua mis li no tiag tiag. Wb tsis paub noj tab sis wb los nyob ntawm no ces, yog wb daim video uas pais de nceb ces tseem tshuav ntau ntau thiab tshuav ntev ntev os, wb de leej nceb ntau ntau tshaj plaws li na ces kuv muab txiav ua peb saib phaj ib los txog no xwb os, kuv mam rov qab tso dua phaj ob rau peb saib dua na. Saib tag leej twg nyiam thiab no ces nej pab kom like, kom tiv tam rau kuv no ib nam thiab na. Peb mam sib ntsib dua phaj ob.